Merhaba arkadaşlar, hoş gördük sizi. Kış ayları geldi ve öksürük, hapşırık kimsenin evinden eksik olmuyor. Özellikle inatçı öksürükler dönemi başladı. Ve birçok sorular sordunuz, öksürük için neler yapabiliriz diye. Canlar, ayrı ayrı sorularınıza cevap vermiyorum. Çünkü her bir kişinin sorusuna ayrı cevap verdiğim zaman direkt onun için bir öneride bulunmuş olurum ki bu da yanlış. Çünkü siz benim hastam değilsiniz, benim muayenehanemde değilsiniz, ben sizi bilmiyorum, tanımıyorum. Ondan dolayı direkt bir öneri veremiyorum. Ama şimdi genel olarak 2 tane reçete paylaşacağım sizinle öksürük için. Bunlardan ikisinden biri size Allah'ın izniyle uygun olabilir. Uygun değilse de başka bir şeyleri deneyebilirsiniz. Rabbim nasip ederse başka bilgiler de inşallah paylaşacağım. Önerdiğim birinci karışım daha çok kuru öksürükler içindir. Bu arada bazı şikayetler var, geceleri kuru öksürükten yatamıyorum, uyuyamıyorum diye. Bu daha çok astım hastalarına uygun bir durumdur. Ondan dolayı lütfen bir doktora gidin ve akciğerlerinizi kontrol ettirin, astımın olup olmadığını kesinleştirin. Evet, kuru öksürük için, inatçı kuru öksürük için çok basit bir reçetemiz var arkadaşlar. Bunun için bize lazım olan, her birimizin evinde olan büyük ihtimalle kekiktir. Ve ikinci gerekli malzememiz ise sirkedir. Sirke lütfen doğal sirke olsun. Mümkünse ev yapımı sirkesi olsun. Eğer marketten sıradan bir sirke aldıysanız onunla bu reçeteyi uygulayamazsınız. Çünkü onun hiçbir şifası yoktur. Soruşturun, etrafınızda ev sirkesi satan birileri varsa lütfen o sirkeden alın ve onu kullanın. Bir bardak suya 1 yemek kaşığı kuru kekik koyacağız ve bunu çay gibi demleyeceğiz. 15-20 dakika çay gibi demleyeceğiz. Eğer biz bu karışımı çocuk için yapıyorsak o zaman 1 yemek kaşığı yerine 1 tatlı kaşığı olacaktır. Ama yemek kaşığı böyle fazla dolu olmasın, yani dağ gibi oluyor ya, o şekilde olmasın. Ne diyorlar ona? Silme yemek kaşığı. Evet, o kelimeyi hatırlamaya çalışıyorum deminden. Çocuk için olduğu zaman da 1 tatlı kaşığı kullanacağız. Normal kekik çayı demleyeceğiz. Demlendikten sonra bunu süzüyoruz ve içine 1 veya 2 yemek kaşığı doğal sirkemizi koyacağız. Sirke hangi sirke olsun diye sorarsanız elma sirkesi olabilir, üzüm sirkesi olabilir. Ama tedavide kullandığımız sirkelerin daha çok üzüm sirkesi olmasını tercih ederim. İbn Sina reçetelerine baktığımız zaman onun da daha çok üzüm sirkesi kullandığını görüyoruz. Evet, 1 bardak çayımız ve içinde 1 kaşık sirkemiz hazır oldu. Ve biz bu 1 bardağı bir gün içinde 3 veya 4 sefere bitireceğiz. Yani her seferinde yeniden hazırlamıyoruz. Bir kere hazırladığımızı gün içinde 3-4 sefere böleceğiz ve ilaç olarak içeceğiz. Yani 4'te 1'ini bir sefer, mesela 4'te 1'ini sabah içiyoruz, 4'te 1'ini öğlen, 4'te 1'ini ikindi, 4'te 1'ini de gece yatmadan. Veya 3'e ayırabilirsiniz, sabah, öğlen, akşam. Bu şekilde bunu kullanacaksınız. Ve 1-2-3 hafta, artık öksürüğünüz ne kadar sürüyorsa, normalde 2-3 gün sonra yavaş yavaş Allah'ın izniyle sonucunu görmeye başlamanız lazım. Evet, ikinci reçetemiz ise daha çok biraz daha çok balgamlı öksürüklere uyuyor ama kuru öksürüğü olan da deneyebilir. Bu reçetemizi sütle yapacağız. Sütte doğal süt olması lazım ve 2-3 tane kuru incir gerektirecektir. Kuru inciri kullanmadan güzelce yıkamanızı öneriyorum. Hatta birkaç saniye böyle kaynar sıcak suyun içinde tutmanızı öneriyorum. Bir de kuru incir kullanmadan emin olun incirin içinde küf yoktur. Yani açın, içine bakın. Çünkü kuru yemişlerde küf çok bulunuyor. Şifamızı kavuşacağız derken bir de üzerine başka bir hastalık kapmayalım, Allah korusun. 1 bardak sütü güzelce ısıtıyoruz, kaynatıyoruz ve içine 2 veya 3 tane inciri küçük küçük doğrayıp içinde bırakıyoruz. 15-20 dakika bu güzel bir şekilde demleniyor. Ondan sonra sütü içip ve inciri de yiyoruz. Özellikle sütün tadı çok güzel oluyor. Çocuklar da çok seviyorlar bunu. Şimdi arkadaşlar, süt her insana uygun değil. Bu da mizacına da bağlı. Vücudu laktozaya karşı hassassa bu insanlar süt kullanamıyorlar ve bazen inek sütü kullanamayanlar keçi sütü
kullanabiliyorlar. Buna artık kendiniz karar vereceksiniz. Hangisi bana uygun mu değil mi? Peki başka sütler kullanılabilir mi? Mesela bitkisel sütler şu an modada. Soya sütü, badem sütü, ne bileyim ne. Bunlarla ben hiç denemedim. Deneyebilirsiniz. Bilmiyorum aynı sonuç alınabilir mi, alınamaz mı? Ama ben bahsettiğim reçete bildiğimiz inek veya keçi sütünden yapılıyor ki keçi sütünü daha çok öneriyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Allah şifa versin. Rabbim şifayı dağıtan Rabbimdir. Bunu unutmayalım. Yediğimiz, içtiğimiz her şey, müracaat ettiğimiz hekimler, doktorlar veya sağda solda da bilgisi olan insanlar, bunlar hepsi vesiledir. Ondan dolayı hangi tedaviyi yaparsak yapalım, şifanın Allah'tan olduğunu unutmayalım. Şifayı önce Rabbimizden isteyelim, ondan sonra tedavimizi uygulayalım. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın. Gördüğünüz gibi videoya bakanların %75'i abone olmayanlardır. Lütfen emeğe saygı olarak ve videoların devamı için abone olun. Çünkü her video birkaç saatimi, bazen ise birkaç günümü alıyor.